Mä luen Galaattikirjaa 4. pääkirjaa alustuseksi. Ja siinä on juttu Wordpillist, Haagarist ja Saarast. Ja siinä 4. pääkirjaa Galaatti 4:29-31. Galaatti 4:29-31 ütleb nii. Ah, kui 28 hakkan pihta. Teie aga, see on vennad. Teie aga Jumala kogudus. Teie aga õed ja vennad. Te olete Iisaki kombel, kes tõotuse lapsed. Sa ärkad hommikul ülesse ja sa võid nagu seda iseenese jaoks korrata või iseenese jaoks välja ütelda, et sina, Timo, sa oled üks tõotuse laps. Ja siin ei ole see, et keegi, ma ei tea, inimestest on lubanud meid viia Timo koos Eesti Vabariigi või viia rikkama riigi hulka või keegi on andnud mingid muid tootusi kaitsta. Ja siin on taeva ja maa loo ja see võimas vägev issand, kelle me eelmine kord, kui me koos olime ja kui see paper, mis ma teile antsin, kus on kirjeldus, on ainult väiksed nagu märksõnad ära toodud, kes tegelikult Jumal on. See Jumal on otsustanud anda tootuse. Ja see Jumal on otsustanud ütled, et see tõotus kuulub Timole, see tõotus kuulub Elisele, see tõotus kuulub Madisele, Monikale, Siivile, Ellale, Jaanusele, Viktoriale, Margitile, Elisabetile, Marleenile, Margaretile, Annale, kõigile. Tõotuse lapsed. Kuid just nagu tollal lihaliku loomuse järgi sündinud, kiusas taga vaimu järgi sündinud, nõndaga nüüd. See on omamoodi loodusseadus. See toimub nagu kahte pidi. Üks on see, et kui üks kristlane hakkab tõeliselt vaimus liikuma, siis inimene, kes ei ole võibolla vaimus, kes on rohkem nagu opereerib liha, mõistuse, emotsiooni tasapinnal, selle jaoks on see nagu tõrge tekib nagu. Ja ta ei saa aru ja ta üsna sageli võib saada nagu ütleb olema see, et kuule lõpeta ära ole selline fanaatik või ära ole hull, ära tee sellist asja niimoodi. Ja järjest, aga teistpidi toimub see ka, et vaata meie oleme ju uus loodu ja meil on olemas kuidagi see vana inimene tahab aegalt oma pead tõsta. See lihalik, vana Aadam, öeldakse selle kohta. Ja see on nii tõde, me kõik mõistame seda, kuidas lihaliku loomuse järgi sündinu, ehk see vana inimene, vana Timo, see kiusab taga vaimu järgi sündinu. Kas tulevad meelde need mõtted, kui sul on nagu südames olnud toetuda Jumalale, usaldada teda, minna tema sõna peale välja, siis see liha järgi loomuliku sündinu, see vana loomus, see hakkab sul ütlema asju. Sa tola, täitsa segane. Miks sa teed niimoodi? Miks sa unusta ära? Vaata teisi inimesi, nad saavad normaalselt elada ja nad ei pea mingisugused totrusid tegema. Sinul arvad, et sina oled keegi parem või sina oled keegi eriline. Sina nüüd oled see, kes sa, ma ei tea, teed seda ja teist ja arvad sellest mingist tähtsust olevat. See on üks tagakius. Käib, see on üks tule kustutamine, kui Jumala paneb sädema põlema, siis keegi laseb temperatuuri -30 peale, et rutt ära kustutada. See kuidagi nagu ei saaks põleda, et see kuidagi ei saaks tekitada seda kuumust. Nii et nii nagu tolle ajal Pilt Haagarist ja Saarast. Nii nagu tolle ajal lihaliku loomuse järgi sündinud kiusas taga vaimu järgi sündinud. Nõndaga nüüd. See olukord, ma usun, et te teate seda, aga ma korraks pööran siia. See on esimese Mooses 16, on juttu Haagarist ja Ismaelist. Et natukene nagu tuua värskelt vaimu seda sõna, millele tegelikult siin Paulus viitab. Ja Saarai, see on esimese Mooses 16, Saarai, Abrami naine, ei toonud temale last ilmale. Jällegi, tal on tõotus, aga vaata last ei tule, siis tõotus ei tule kuidagi esile. Aga tal oli üks teenijaks, üks egiptlanna nimega Haagar ja Saara ütles Abramile, vaata, issand on mind keelanud last saamast.
heida nüüd mu teenile juurde. Vot see on huvitav lähenemine, kui Saara ütleb Abramile, ühelt poolt on tal Jumala sõna, et teil tulevad järglased, teil saab olema järglane, teil saab see asi sündima. Ja siis meie reaktsioon on see, et kui need asjad ei juhtu kohe niimoodi, siis ütleb, ja tegelikult see on issanda tahe, tema ei luba mul, tema ei luba, mina väga tahaksin, aga tema ei luba. No selles mõttes Jumala oli ajastus. Aga see oli nagu mõnes mõttes Jumala süüdistamine see, et näed, issand on keelanud mul last saamas. Ja heida nüüd mu teene juurde, vahest saab järeltulija temale. Ja Abram kuulas Saarai sõna. Ja Saara ja Abrami naine võttis egiptlanna Haagari oma teenija pärast seda, kui Abram oli 10 aastat elanud Kaananemaal ja andis ta oma mehele Abramile naiseks. Kõik käis seaduspäraselt. Siin ei olnud mingisugust abielu rikkumist, siin ei olnud midagi, mis oleks juudi seaduse vastu olnud, vaid Haagarist sai Mooses ametlik naine, või vabandust, Abrami ametlik naine ja nad tahtsid tema klassa. Ehk see õnnestub, kui Saaraega ei õnnestu. See tähendab, kõik oli nii-öelda jokk, nagu meil juriidiliselt on kõik korrektne. Aga teate, Jumala juures ei kehti jokk. Jumala juures ei piisa sellest, et kõik on seaduslikult õige. Kõik teevad niimoodi. Kuskil ei keela, et nii ei või teha piiblis või et kuskil ei käsi, et niimoodi peaks tegema. Sellest ei piisa Jumalaga koos käimisel. Selleks ei piisa vaimu elu elamisel. Kui Jumal on ütelnud, et sulle sünnib järeltulija, sinust, ma annan sulle ühe tõotuse lapse, siis see saab niimoodi olema. Ja meie oleme need, kes me hakkame värisema, meie oleme need, kes me nagu üldse mingil hetkel püüame eirata seda teemat, sellepärast, et me ei saa aru sellest, meie jaoks ei ole sellel asjal lahendus. Ja siis otsime teisi lahendusi. Ja tema heitis Haagari juurde, siis Abraham, ja see jäi lapseootel, aga kui see nägi, et oli lapseootel, siis oli ta emand tema silmis alam. Ehk siis see oli positsiooni küsimus. Kui Saara ei olnud last ja tema teine naine, kes Abramil oli, tema oli laps, siis automaatselt see Haagar tõusis kõrgemasse seisundisse. Ja Saarai, kes oli see Jumala poolt pandud, kutsutud, see tõotus esile tooja, tema jäi nagu madalamale seisu. Ja see on täpselt niimoodi, see on minu mõnest pilt sellest, et meie rahundume sageli heaga. Kõik on juuri korrektne, Abramil on laps, ainult üks probleem on. Abram, ja Jumal ütles, Abramil ja Saaral saab laps olema. Kõik nagu vaatad peale, perekonnas on laps, perekonnas on järeltulija, aga üks väike küsimus. Valesti toimetatud, vale laja, vale inimesega. Ja see on tegelikult, ütleme, et see on hea. See on see päris korralik asi, mis neil välja tuli. Laps sündis. Aga see röövis tegelikult mõnes mõttes, me sellest loost teame, et see küll ei tõmmanud vetot peale, see on ka nagu Jumal arv, see ei tõmmanud vetot peale sellele, et nüüd isakat ei ole enam. Et sellest on tulnud tänaseks palju jama, aga isak tuli ka. Aga Jumalal oligi see isake näol valmis see parim. Ja see on meie kogu elu võitlus. Me reeglina ei võitle miinusmärgi ja plussmärgiga. Me reeglina ei võitle, ma ei tea, mingite tohutult suurte pattudega päevast päeva. Ja siis teine pool on see Jumal tahe. Või tegelikult me võitleme Jumal, või selle hea, meie meisterdatud hea ja Jumala parima vahel. Ja see on aeg, kus me täna oleme, kus ma usun, et me oleme selles paigas kogenud ühte head. Ma loodan väga, et ka Jumala parimat teatud kontekstis, aga mitte seda, et Jumala ei ole midagi paremat anda. Aga Jumal tahab tõsta meid kuhugi kaugemale. Jumal tahab viia meid, rebida lahti meid selle kramplikust, sest kui me hoiame oma heast kinni, sellest oma... See ei pruugi isegi olla ise tehtud alati. See võib Jumala arm olla meie elus. Aga kuidagi me mingisuguse asjaga me oleme ühe piiri pannud peale, kust me ei julge või ei ole võimeses edasi minema. Jumal ütlemas, ma tahan sulle anda seda parimat. Ma tahan anda sulle seda tõotust. Ma tahan anda sulle seda tõotuse last. Lase lahti asjadest, mis sul on elus. Lase lahti. Ma tahan sulle anda seda kätte, mis ma olen tõotunud. Ja siis see lihast sündinu tuleb. Aga mina olen teatud asju kätte saanud. Mina olen kuhugi jõudnud. Vaata, sul ei ole midagi. Sellisel moel ma olen saavutanud midagi.
aga see vaimu asi, see pole mitte midagi saavutanud. See on nüüd küll, näita mulle midagi, mida see vaimu asi sinu elus nii väga esile toonud on. Üks äppu asi. Ja siis Saara ütles, et mul on sündinud ülekohus, saada see naine minema. Ja teda, see on see koht, kus meil on vaja täpselt samamoodi. See tundub jällegi ülekohtune ja ma ei tea, ebasõbralik ja kõik, aga asjadega, mis on valed, asjadega, mis röövivad neist parid, meie elust parima, nendega ei tasu olla viisakas. Vaid nad tuleb ära saata ütelda, et mine, mina olen tõotuse laps, ma olen tõotuse naine, ma olen tõotuse mees. Ja üks lihaliku loomuse järgi sündinu ei kiusa mind taga. Ei kobise niimoodi, vaid see, kes on kõrgemal, on vaimu järgi sündinud, see uus loodu, see Jumala pari. Ma läksin tagasi Galaate 4. peatükki ja 30. salmi ütleb. Kuid mida ütleb kirjasõna? Just see on see sama. Kiguta välja teenija ja tema poeg, sest teenija poeg ei tohi pärida koos vaba naise pojaga. Teenija poeg ei tohi pärida koos vaba naise pojaga. See saab kiuta välja, saada minema, need koos ei saa eksisteerida. See Rooma kirjas on juttu sellest, et teil ei ole antud, mis vaimu? Teil ei ole antud? See on kuskil Timoteoses, aga teil ei ole antud? Vaid teile on antud? See on Rooma... Ei on see Rooma. Rooma 8. Teile on antud lapsepõlve vaimu, aga mille asemel? Orjapõlve vaimu asemel. Et teile ei ole antud orjapõlve vaimu, teile on antud lapsepõlve vaimu. Kihuta see orjapõlve vaim minema. Kihuta see vaim minema, kes on täidama need ära, nüüd ma olen saavutanud piisad, ma olen midagi väärt ja nii edasi. Saada see minema. Too üks lapsepõlve vaim, lase üks lapsepõlve vaim uhab sinu sisse. Ja mis on siin lapsepõlve vaim? Lapsepõlve vaim on piiramatu tegelikult. Meie oleme oma täiskasvanulikus, me teame, mida me suudame, me teame, mida me oskame, me teame, mis sobib, me teame, mis on kombekas, me teame igasugust asju ja meil on see kast valmis ja siis me üritame seal liikuda ja isegi kui vaim tahaks nagu kuskile minna, siis tuleb see piir ette, nii ei saa ja siis me oleme mingi kujuga, aga tead, mõnes mõttes on see orjapõlve vaime kujund, aga see lapsepõlve vaim, lisaks sellele, mis siin on mõeldud, see on see ka vabadus, on see, et ta on piiramatu. Kujutadle lapse fantaasia. Oh, ma tahan kosmonaudiks saada. Ega astronaudiks. Oh, ma tahan selleks saada. Ma loon sellise asja. Muidugi minus on selles osas seda lapsepõlve vaimu säilinud. Selles osas, et ma suudan unistada. Mõtlen igased asju. Ja noh, seda on inimestel erinevalt, aga noh, nii palju ei ole mõeldud siin õhulosside tegemist. Aga just see, et kui Jumal inspireerib sind, siis sa ei ole oma kastiga nagu kohe kohal, et oh, Jumal, vaata natukene seda kasti. See sinu mõte ei mahu selle sisse ära. Et mõtle midagi reaalsemat. Vaid see lapsepõlve vaim, ta haarab sellest kinni. Oh! Lähme perega, teeme Afrika tuuri. Lähme. Ta ei mõtle sellel hetkel, et kui palju on raha või kui palju on aega. Ta ütleb, teeme ära! Ma sirvisin reisipeal, kui me Tallinnas käisime seda raamatut, mis Kadri saatis. Ma sain aru, Viktoria saad lugemas seda ka hetkel. Ta saatis mul nagu meili peale. Ja ma ei mäleta selle mehe nime, kelle elulugus on. Ja see on selline tõsine, ütleme, Wales järkamisaegne tegelene. Rees oli vist eesnimi. Ja tead selliste aegade raamatutega, neid on ohtlik lugeda, sellepärast, et see paneb põlema. Sellepärast, kui sa näed seda pühendumist, kui sa näed seda lõpmatud nagu ära, kõige ära heitmist ja siis sa näed seda kätte saamist, see kuidas üks krõks inimesel, vaimulik krõks toimub, kus toimub just nimelt sellest orjapõlvest, piiratusest, nagu
välja nagu pääseb, nagu liblikas pääseb kookonist välja. Tõtta, me igatseme kõik seda. Me kõik igatseme seda. Me oleme mõnes mõttes nagu ägame. Piibel ütleb, et me kõik oleme ägame. See lõplik, suga vabaneme, siis kui me kohtume issand. Aga siin vaimulikus kasvamises ja protsessis on ka üks koht, kuhu Jumal tahab neid viia, kus toimub üks kookonist välja tulemine ja liurikas saab oma ilus lennata, mitte meie nii väga ilusaks saame, aga see elu koos Jumalaga või see Jumala see vaim, kes meis elab, see saab nagu välja tulla sellel kujul nagu ta on, et me ei piira teda sellisel moel. Ütleme koos, et mina olen vaba naise laps. Mul on määratud üks lapsepõlve vaim. Minu vaim hüüab Abba Isa. Ja nüüd jällegi mõtleme, et see lähedus, see koos olemine Jumalaga ja siis kellega me ikkagi koos oleme? Võimsa maa ja taeva issandaga. Võimsa kuningate kuningaga. Jehova Sebaot ja kõik need nimed, mis talle antud on. Ja me oleme tema tootuse lapsed. Tänu Jumal. Tõuseme. Teeme ühe tänu palve issandale ja samas üks igatsus tema poole, et tema võiks meid siin juhtuda ja õnnistada. Tänu issand sulle. Issand, sina näed, kui väljas on pakane, siis me igatseme, et meie südames ei oleks kõle step tuul uhumas ja külm ja vaid seal võiks olla üks põlemine, seal võiks olla üks tuli ja kui seal on seda külma, kui seal on seda tühjus, siis sa tule oma vaimuga ja ärata meid, tule oma vaimuga, issand, me palume seda Jeesuse nimel. Tänu sulle, ma tänan sind iga üksiku armsav võitle eest, kes täna selles paigas on. Ma tänan iga ühest, kes ei ole saanud täna tulla sellesse paika, kes on igatsenud. Ja ma tänan nende inimeste eest, kes täna ei ole isegi mõtelnud kuhugi Jumala teenistusele tulla, sellepärast, et neil on sada muud asja teha. Issand, tänu sulle, et sina oma vaimuga tahad jõuda just nende inimesteni. Sina tahad puudutada neid, sa tahad oma koguduse kaudu jõuda nende inimeste, kes on abivajajad, kes vajavad füüsiliselt, aga eeskätt, kes vajavad vaimulikult abi. Ja kus sina oma koguduse kaudu, iga üksiku ihuliikme kaudu, oma väe, oma armastuse ja oma legioonuga võid nagu jõuda inimeste südameteni murdena. Jeesuse nimel, tänu sulle, et evangeelium on täna võimas. Evangeelium on täna tõeline. Evangeelium on täna endiselt see, mis vabastab ja päästab. Nii juudi kui kreeklase, nii hiidlase kui saarlase. Kõige kivisema südamega inimesega kui ka pehme südamega inimesega. See oli ole sinu jaoks vahet. Evangeelium on täna mõju. Sinu sõna on täna mõju. Tänu sulle, selles on vägi täna. Ja lasse täna lõhestada meid täna selles paigas meie südame. Tuues esile. Kõik selle, mis on õige, tuues esile selle, mis on vale. Ja et meil oleks süda heita kõrvale see vale. Et meil oleks süda paranda meelt sinu ees. Jeesuse nimel. Tänu sulle püha vaim, sa täna hingad selle paiga üle. Ülistus sulle.